Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire. Tuyagire rero. Habaye abana babiri, umukobwa na musaza we, bari bavuka ku bavyeyi, ariko nyina wabo yaba kure y'iyo yavutse, ariko akaza ariyumvira ati aba bana barakumbuye kwa inakuru, reka nzobarungike baje kuramutsa inakuru. Muga akavuga ati kubera ko urugendo ari rurerure cane, kumbure bazohava bagira irungu canke bahure n'ibibatera ubwoba babure ikibatabara. Rero bugingo yaba barungitse kuramukanya kwa inakuru. Umunsi umwe afata ingingo ati reka ndabarungike baje kuramukanya. Mugabo ariyumvira ikintu kizobaremesha mu nzira, arabona ko bashobora kugira ibibazo. Hariho imbwa, iyo mbwa bakayita Rurebeye, arayibaha kugira ngo izobaherekeze. Abatekerera n'impamba y'ivyo kurya vyinshi bitari bikeyi, kubera ko bagenda imitumba miremire cane. Akavuga ati aho bazoshikira mu nzira inzara izobacako, hama baze bafungure. Ariko arabatekerera impanuro, ababwira ati igihe cose muzoba mugeze gufungura, ino mbwa Rurebeya nayo nimuze muyibuke muyiheko, muhejeje kuyiha namwe mufungure, hama mubandanye urugendo, muzoshika amahoro. Baraheza baterera mu nzira baragenda. Buno bagiye bagaca mu nzira, ariko Rurebeya yoyo yicira mw'ishamba, ariko ikaguma ibaraba ibaraba ku buryo ata kibazo bari kugira. Batereye ku ntambwe zitari nkeyi bavuye muhira iwabo, batangura guhura n'amageragezwa mu nzira. Baragenda baza babona igisizi imwe citambitse imbere yabo, kiraheza kibabaza giti mwe mwavyiza vy'i Burundi mwe muvahe mukajahe? Wa mukobwa ati noneho turahumbiwe, mbega yemwe biza kugenda gute? Namwarigiye ako gahungu bari kumwe kari gatoyi kiwe koko kicwa n'ubwoba. Umukobwa aca avuga ati ntaco, reka ntabaze ya Rurebeye yakumburitse kudutabara. Agaheza agatereza mu gahogo avuga ati nehe Rurebeye, ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Urya kibivuze uko, ya Rurebeye ikaca mw'ishamba ikaziriruka iziratorogana igira iti ho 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 ho. Ya gisizi imwe ngo kibone, keza kigaca gisubira kikiruka, kikaba bisaba akarengana, nabo bakabandanya urugendo. Ya Rurebeye ikaca yisubirira mw'ishamba, bagasubira bakagenda barenganya umutumba wundi, bagasubira bakaza babona kigarutse kubitambika imbere kwa kundi kubwa mbere, kikavuga ya majambo nyene, mwe mwavyiza vy'i Burundi muvahe mukajahe? Wa mukobwa agasubira kwa kundi, nehe Rurebeye, ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Ya Rurebeye ikaca ivyumva ikaca iziriruka ikaza kwa kundi nyene ho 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 ho, ngo ishike ruyibone, rukaca rusubira rukiruka. Wirutse inzira ikabiruguru, bakaca babandanya bakagenda, bagasubira bakagenda, barenze iyindi mitumba inzara igasubira ikabacako, bagasubira bakicara ahantu bakakira twa two kurya, bagafungura, bagahamagara ya Rurebeye nyene bakayihereza ikarya, bahejeje bakabandanya urugendo. Bakagenda bateye imbere, bagasubira bakabona ca gisizi imwe kigarutse citambika imbere yabo kwa kundi, kikaza kigira kwa kundi nyene, mwe mwavyiza vy'i Burundi muvahe mukajahe? Wa mukobwa agasubira agateza mu gahogo, nehe Rurebeye, ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Ya mbwa ikaca iziriruka ikagira kwa kundi ho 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 ho, ca gisizi imwe ngo kibone kigasubira kigahunga. Bakabandanya bakagenda bakagenda. Batamaje batanguye kubona iyo bagiye, baravuga bati kwa nyokuru ni hariya. Mugabo inzara, uburuhe, byose byabarembeje. Bagaheza bakavugana bati izi ndya zisigaye tuzifungure, hanyuma tubandanye tuza gushika hariya aho tutarasubira gusonza, nyokuru nawe araza kutugaburira. Bakicara munsi y'igiti, bagatangura gufungura. Buno bariko barafungura, kagahungu kakabwira mushiki wako ati hamagara Rurebeya tuyiheko. Wa mukobwa ati oya, Rurebeya ntitwoyongera, na kare dusa n'abashitse, reka tubirye na kare bisa n'ibiheze, hanyuma Rurebeya nayo ntaco iza kuba, iraza kurya ntitwashika hariya, kumbure turaza kuyihako kuvyo nyokuru aza kutuzimana. Bakicara munsi ya giti, barafata za ndya zose barazirya, baraziheza. Bazihejeje babandanya urugendo, baragenda, bageze imbere gato basubira kubona ca gisizimwe kwa kundi nyene kije kibitambika imbere, kiza hoho n'ishavu n'akantu, ishavu ryinshi, kiraza gikankama cane, rimwe mwa vyiza vy'i Burundi muvahe mukajahe. Wa mukobwa asubira atereza mu gahogo kwa kundi nyene, Nerurebe ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Areraguza araraba ko Rurebe yiza, arabura. Kumbe Rurebe yarashavuye kuba bariye batayihaye, ikirisubirira inyuma. Batangura kujumaranirwa, barabana mu maso. Bakiri ko barabana mu maso, kirasubiramo kandi kiti mwe mwa vyiza vy'i Burundi muvahe mukajahe. Wa mukobwa arasubira ariyamvya, yibaza ngo Rurebeya ntiyavyumvise. Arasubira ati Nerurebe ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Areraguza arabura, arasubira kandi n'irindi, Nerurebe ndabira agakoko kari hano kagomba kumira. Arabura. Ubugingo bikimeze uko, ca gisizime kirabakira bose kibarokereza rimwe. Sije no hahera, hohera abo bana batiyumviriye ko impanuro bahawe n'abavyeyi babo bozikurikiza, hanyuma kumbure zigaheza zikabafasha gushika iyo bagiye. Murabona ko bahavuye banagira n'umutima mubi, barimana, bituma icari kubatabara arico kibaheba, hanyuma bagaheza bakahasiga ubuzima. Nciye mu robo cika urwanko, nciye mu honda cika ibishakara, nciye mu mateka cika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Nshuti bagenzi mudahengeshanya kudukurikirana kuri ino mboneshakure, muri kino gitito inyigisho twokuramwo ni iyihe? Igihe cose iyo turiko turabwirwa ibintu, tukabwirwa n'abantu badukurira, cane cane iyo babiduhaye ko amategeko, ni vyiza kugamburuka, kuko kugamburuka bituma hari ahantu woshika umuntu agambarara adashika. Hanyuma kandi tuze turibuka kugira n'umutima wo gukundana. Iyo uronse akantu kirazira kukigungana, ko nk'ubu murabona ko aba bana bahavuye bagira ingorane, bakagira ingorane bari basa n'abashitsi iyo bagiye, ariko ingorane tubona neza ko aribo baziteye bivuye ku kuntu babonye iyi Rurebe yagiye irabaherekeza, ikazira bakingira imitego myinshi itandukanye bagiye baracamwo. Ariko ku munota wa nyuma birabananira kwihangana, baraheza bafungura bonyene, hanyuma barayima, nayo igira ishavu irabata irigira. Ivyo tubonye ko vyahavuye bihindukira bikabazanira ubupfu. Tubashimire kuba mukurikiranye kino kiganiro, tubahe isango aho ubutaha. Murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahonda acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire.